Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Bless the Lord, O my soul, O my soul. Worship his holy name. Sing like never before, O my soul. Worship your holy name. A'hnoi cuotv daaih Ziouv aengx bun yie maaih qiex taux ziangh hoc aengx baaux nzung ceng Ziouv. Maiv gunv haaix nyungc jiex daaih, maiv gunv haaix nyungc yiem wuov ndaangc, bun yie jorm hnyouv baaux jienv ceng Ziouv nyei nzung. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx qiex zong zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Ziouv nyei hnamv gengh jangx, Ziouv yaac gengh hnyouv ndau meih nyei mbuoqc hnangv, jiex weic meih gengh longx. Weic meih zoux nyei nyungc-nyungc yie zanc-zanc ceng meih. Ziepc cin nyungc bun yie nyei hnyouv oix ceng meih. Yie nyei hnyouv oix ceng meih, yie nyei Ziouv, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Longc singx qiex zong zingh meih taux yietc liuz, buoqc zaangc meih cing-nzengc mbuo. Aengx taux wuov hnoi yie nyei qaqv hei jienv jiex liuz taux ziangh hoc yie duqv mingh buangh Ziouv. Yie nyei hnyouv corc baaux jienv ceng meih nyei nzung. Ziepc cin hnyangx liuz aengx taux maanc gouv maanc doic. Bless the Lord, O my soul, O my soul. Worship his holy name. Sing like never before, O my soul. Worship his holy name. Worship your holy name. Worship your holy name. O yie mbuo zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, meih za'gengh longc haic bun dauh yie mbuo zuiz-mienh yiem naaiv baamh gen. Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei huotv maaz tengx jienv mbuo hingh jiex orqv nyei sic, hingh jiex lungh ndiev nyungc-nyungc bun yie mbuo kaux Ziouv nyei mienh yiem gengh caax haaix nyungc yie mbuo gengh duqv baengh orn. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo duqv nzuonx taux naaiv daaih juangc jienv naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo maaih sing-kie nyei baaux nzung ceng Ziouv, yaac tengx jienv yie mbuo ih hnoi zoux nyei nyungc-nyungc horpc Ziouv nyei zeih. Ziouv aac, meih nyei mengh za'gengh jaaix haic. Meih nyei njang-laangc za'gengh aengv buangv lungh ndiev, bun yie mbuo lungh ndiev mienh maanc fingx yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev oix zuqc ceng Ziouv, zaangc Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh hnangv oc. Laengz zingh Ziouv nyei en, yaac tov Ziouv tengx jienv Ziouv nyei bou, Yaac singx bun ninh maaih qaqv nyei zunh doz dorh Ziouv nyei waac daaih orn yie mbuo nyei hnyouv, dorh tengx yie mbuo sienx fim, tengx yie mbuo lingh wuonh haih hlo yiem Ziouv Tin-Hungh. Yaac tengx jienv norm-norm jiu-baang Ziouv nyei gong-mienh fih hnangv nyei. Dauh dauh Ziouv zunh doz mienh, Ziouv ganh ginv daaih zoux Ziouv nyei gong wuov deix. Tov Ziouv tengx jienv ninh mbuo yietc zungv maaih qaqv nyei zoux Ziouv nyei gong oc. Yaac tengx jienv cuotv guoqv mingh zoux gong caux hengx douh deix yaac tov Ziouv tengx qaqv bun ninh mbuo mingh zoux Ziouv nyei gong, bun Ziouv kuv fienx gorn lungh ndiev buangv deic-bung, bun dauh dauh fingx-fingx mienh hiuv duqv sienx Ziouv, hiuv duqv zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Laengz zingh haic Ziouv nyei en. Ziouv zanc yie mbuo naaiv koi ziangh hoc daux gaux dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found, was blind, but now I see. Zoih hlo nyei en za'gengh kuv fienx, Yesu daaih lorz njoux yie. Yiem m'zing maengc mienh ninh tengx buatc jaax, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh, dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn bieqc. Zuiz-limc nduotv mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec, mbuoqc horngh nyei hnangv zoih hlo nyei en. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv longx, Ziouv nyei waac kaux duqv wuonv. Ninh zoux yie nyei torngv-baaix caux qaqv, yiem maengc yietc liuz yietc seix. Maaih cing zaaix ngorc, I've been set free. My God, my Savior, has ransomed me. And like a flood, His mercy reigns, unending love, amazing grace. Lungh ndiev maaih lauh jiex hnangv sorngh nor, mba'hnoi maaih lauh aengx hmuangx. Mv baac yie sienx wuov dauh Tin-Hungh, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. Yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. You are forever mine. Father God, bless your name. Bless your holy name, O my soul, Father God, because you are forever mine. Your promises, you have been faithful to us, Lord. You sent Jesus to die on the cross because of our sins, because you love us so much, Father God. And we just thank you. We thank you, Lord, for every single day, every single blessing that you give to us, Lord. Every day is a new day to begin with you, Lord. Thank you so much. And all that we have, all that we are, Father God, we recognize that it comes from you. And we are not worthy, Lord, not worthy at all. But Father God, we thank you. Bless your holy name. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv the tale of two trees oc, i nyungc ndiangx i nyungc biouv. mbuo nyei hoc-dauh i nyungc ndiangx i nyungc biouv oc. Ging-Sou yuov, Matv^taai Sou da'7 zaang 15 yiemc taux 20 yiemc. Matthew chapter 7, verse 15 to 20. Matthew chapter 7, verse 15 to 20 oc. I nyungc ndiangx i nyungc biouv, Matv^taai Sou da'7 zaang 15 yiemc taux 20 yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou deix mbuo koi daaih mangc jienv mbuo nyei sou, mv maaih sou deix mbuo mangc jienv gu'nguaaic faang linh wuov oc. Liuz nor mbuo mangc jienv, yie doqc mbuo mangc oc hnangv nor. Matthew chapter 7, verse 15 to 20 oc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, naaiv Yesu gorngv nyei waac oc. Ninh gorngv, Beware of false prophets, who come to you in sheep's clothing, but inwardly are ravenous wolves. You will know them by their fruits. Grapes are not gathered from thorn bushes, or fig from thistle, are they? So every good tree bears good fruit, but the bad tree bears bad fruit. A good tree cannot produce bad fruit, nor can a bad tree produce good fruit. Every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into fire. So then you will know them by their fruits. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Matv^taai Sou da'7 zaang 15 yiemc taux 20 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh. Ninh mbuo daaih lorz meih mbuo wuov zanc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv. Meih mbuo samx mangc ninh mbuo ziouc zoux nyei sic, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo. Ndiangx-njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv, mungv long njimv yaac maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Ndiangx longx ziangh longx nyei biouv, ndiangx maiv benx ziangh maiv benx nyei biouv. Ndiangx longx maiv haih ziangh maiv benx nyei biouv, maiv benx nyei ndiangx maiv haih ziangh longx nyei biouv. Haaix diuh ndiangx ziangh biouv maiv benx, zungv zuqc goix guangc buov douz. Hnangv naaic, meih mbuo buatc ninh mbuo zoux nyei sic, meih mbuo ziouc zieqv duqv jaav douc waac mienh aqv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Yie mbuo sienx Tin-Hungh mienh, yie mbuo maaih Ziouv nyei waac Ging-Sou zoux yie mbuo nyei cih cunx ndorqc. Yie mbuo hoqc Ziouv nyei waac nyei mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv zuqc hnangv nor hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav, weic zuqc Ziouv nyei waac benx zien leiz, Zaangc Diex. Weic zuqc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, se gorngv haaix nyungc doix-dekc taux Ziouv nyei waac se benx jaav. Yiem ih gitv lungh ndiev ih zanc nyei ziangh hoc maaih camv nyei ninh mbuo douc waac. Maaih deix douc Ziouv nyei waac, douc jaav nyei waac. Maaih deix douc pou-tong nyei waac, douc jaav nyei waac. Maaih deix douc jaav, maaih deix douc zien, maaih deix zorpc jienv. Mv baac baamh mienh nzunc baav yie mbuo mv hiuv duqv gorngv haaix dauh gorngv zien, haaix dauh gorngv jaav. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei waac, Ziouv gorngv Ziouv nyei Ging-Sou benx zien. Se gorngv yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac liuz, mienh gorngv zien gorngv jaav yie mbuo mangc duqv hiuv nyei, weic zuqc ninh mbuo gorngv daaih doix-diuc Ging-Sou benx zien, doix-dekc taux Ging-Sou benx jaav nyei, Zaangc Diex. Ziouv gorngv yie mbuo mouz laanh mienh zuqc mbungh jienv. Naaiv Ziouv benx hatc nyei waac. Mv zeiz gorngv yie mbuo jiu-baang tengx mbungh hnangv. Mouz laanh mienh ganh ging jienv ninh mbuo nyei hnyouv oix zuqc mbungh jienv, weic zuqc maaih camv nyei zuqc nduov, Zaangc Diex. Weic naaiv jienv nyei, bun yie mbuo mouz laanh mienh tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih mangc duqv cing, mangc duqv mengh, gorngv taux gorngv hnangv i diuh ndiangx douc waac nyei mienh hnangv nor. Yie mbuo haih mangc duqv hiuv nyei, ninh mbuo douc nyei jauv yie mbuo mangc taux biouv ziouc hiuv duqv mi'aqv. Yie mbuo mv zeiz mangc taux ndiangx-nquaah, mv zeiz mangc taux ndiangx-normh, mv zeiz mangc taux ndiangx-biangh, gorngv nzueic fai mv nzueic, deix baav ndiangx nzueic nyei. Mv zeiz gorngv mangc taux ninh mbuo gorngv nyei waac fai ninh mbuo gorngv nyei sic fai zoux nyei sic, mv baac mangc gaax ninh mbuo haaix nor ziangh ninh mbuo nyei maengc, mangc gaax ninh mbuo haaix nor sienx ei jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh mv daan gorngv njaaux yie mbuo ih ndorm, mv baac koi nqoi yie mbuo mouz laanh mienh heuc gaengh. Mv gunv yie mbuo maaih haaix nyungc kuonx zuqc yie mbuo hnyouv fai ni, tov Ziouv koi nqoi bun yie mbuo haih muangx taux Ziouv nyei waac. Bun mv daan zunh nyei mienh haih gorngv Ziouv nyei waac ei jienv Ziouv Ging-Sou hnangv, mv baac bun muangx nyei mienh haih zipv duqv Ziouv nyei waac daaih, haih dorh mingh longc duqv horpc yiem ninh mbuo nyei maengc. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv zien leiz liuz, ninh mbuo se daaih hiuv duqv haaix nyungc jaav nyei jauv, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv haaix nyungc zien, yie mbuo fai hiuv duqv haaix nyungc jaav, Zaangc Diex. Njaaux yie mbuo zien leiz oc, Zaangc Diex. Liuz bun yie mbuo haih simv nqoi jaav nyei jauv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Jiex daaih wuov norm buoqc zaangc oc, mbuo hoqc taux oc, mbuo hoqc taux yietc norm hoqc dauh gorngv i dauh gaengh i diuh jauv nor, mbuo gorngv taux gorngv hepc nyei jauv oc. Mbuo gorngv hepc nyei jauv naaic mienh zoqc nyei mienh yangh. Mv baac mv diuh jauv naaiv dorh mienh mingh duqv yietc liuz nyei maengc oc. Yesu se zoux zien jauv dorh mbuo mingh taux hepc mv diuh jauv. Mv baac liuz mbuo hoqc taux gorngv aengx gorngv taux gorngv jangv nyei jauv oc. Maaih diuh jauv naaic jangv nyei, mienh camv yangh, setv mueiz naaic mingh zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Yesu ninh hnangv nor njaaux taux ninh gorngv mienh camv oix yangh jangv nyei jauv mv baac setv mueiz ninh zuqc ndortv deic nyuoqc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei i diuh ndiangx i nyungc biouv oc. Se gorngv meih yangh hepc nyei jauv nyei mienh oc, meih zuqc faix fim nyei. Ninh gorngv taux naaiv, Yesu donv taux mbuox sienx Tin-Hungh nyei mienh aac, mbuo zuqc mbungh jienv oc. Ninh gorngv taux ndiangx dorh taux beiv taux zunh nyei mienh oc, zunh Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Ninh gorngv taux gorngv zuqc mbungh jienv weic zuqc douc Tin-Hungh nyei waac naaic, mv zeiz dauh dauh mienh za'gengh douc Tin-Hungh nyei waac. Maaih camv nyei ih gitv lungh ndiev ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, mv zeiz gorngv ninh mbuo douc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Maaih zunh jaav leiz nyei mienh camv. Mbuo zuqc jangx jienv oc, yiem naaiv naaic jienv nyei Ging-Sou ninh gorngv oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac maaih camv mienh mbuox ninh mbuo gorngv mbuo yangh haaix diuh jauv taux tin-dorngh nyei lorqc. Maaih mienh camv mienh mbuo gorngv ziex nyungc nyei sienx Tin-Hungh naaic, weic zuqc hnangv nor mbuo gorngv zoux haaix nyungc mbuo buatc maaih ziex guanh sienx Tin-Hungh mienh, maaih deix buatc hnangv nor, maaih deix hnangv nor. Jienv njiec naaic mbuo mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor njaaux oc, weic zuqc ninh mbuo yietc zungv longc Ging-Sou nyei, yietc nyungc mv fih hnangv se njaaux nyei mienh oc. Ninh mbuo njaaux ei Tin-Hungh nyei waac fai mv ei Tin-Hungh waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zaah Tin-Hungh waac mbuo hiuv duqv nyei. Mbuo jienv nyei oc, Yesu ninh gorngv oc, ninh gorngv heuc mbuo zuqc bieqc hepc wuov diuh jauv. Hepc wuov diuh jauv naaic bun mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc. Hnangv nor naaic bieqc hepc wuov diuh jauv naaic mbuo zuqc faix fim nyei bieqc, heuc mbuo mv dungx mingh zaaix yaac mv dungx mingh mbiaauc, oix zuqc hungx zaqc nyei yangh jienv diuh jauv mingh. Naaiv jienv nyei oc, gorngv taux mbuox mbuo ninh gorngv, camv nyei zunh jaav leiz mienh naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv yietc zungv naaic gorngv daaih dorngc nzengc, mv zeiz oc. Mbuo buatc taux hnangv nor, zunh jaav leiz mienh naaic ninh mbuo mv zeiz gorngv yietc zungv gorngv dorngc nzengc nor. Se gorngv yietc zungv gorngv dorngc nzengc naaic, mienh mv muangx ninh mbuo oc. Mv baac ninh mbuo gorngv nyei jauv naaic nzengc naaic ninh mbuo zorpc jienv lorpc-lorpc zorpc-zorpc nyei. Deix baav naaic zuqc taux Tin-Hungh nyei jauv nyei, deix baav naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei jauv aqv, ninh mbuo zorpc jienv. Ninh mbuo zoux nyei maengc yaac mv doix-diuc taux ninh mbuo sienx nyei jauv oc. Ninh mbuo gorngv njaaux nyungc, zoux nyungc, lorpc-lorpc zorpc-zorpc nyei zoux ziex nyungc nyei. Mbuo mangc taux beih zaangc mbuo gorngv, ninh mbuo sienx Tin-Hungh lorqc, ninh mbuo hnamv nyei lorqc, buatc ninh mbuo daaih gorngv ziex nyungc nyei. Naaic mv gaux oc, mbuo zuqc mangc gaax biouv oc. Zunh jaav nyei jauv ninh gorngv taux gorngv ninh mbuo naaic dorh jaav nyei jauv daaih taux oc, nduov taux mienh. Yie mbuo buatc nyei, yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo laangz naaic camv gorx, ih zanc mv deix camv, mv deix hnoi naaiv daaih maaih nyungc camv gorx mv fungc aqv. Mv camv naaiv mbuo buatc douc Tin-Hungh nyei waac mienh, mv daan gorngv cuotv TV, yiem mbuo laangz, yiem haaix ndau baac maaih camv nyei oc. Maaih deix naaic ninh mbuo gorngv nyei waac naaic zien nyei lorqc. Maaih deix naaic ninh mbuo gorngv deix zien, gorngv deix mv zien nyei zorpc jienv. Maaih buonc zien, maaih buonc jaav zorpc jienv. Maaih deix naaic ninh mbuo gorngv daaih yietc nyungc mv zien aqv. Mv baac mbuo sienx gorngv mienh oix muangx haaix nyungc gauh camv. Mbuo sienx gorngv pou-tong nyei mienh oix muangx haaix nyungc gauh camv oc. M'daaih hnangv zinh ndaangc mbuo loz-hnoi mienh gorngv nor, loz-hnoi mbuo mienh gorngv taux nzung wuov, yie gorngv mv hiuv duqv camv, baac gorngv taux nyungc gorngv zien waac mbuox nyienh, nyienh maiv tingx. Jaav waac mbuox nyienh, tingx yaac maiv hingh. Pou-tong nyei mienh hnangv nor, zien nyei waac mbuox mienh naaic, mienh mv muangx oc. M'daaih hnangv Janx nyei waac gorngv nor, zien waac mbuox mienh naaic, mienh mv oix muangx. Jaav nyei waac mbuox mienh naaic, mienh muangx mv gaux. Liuz mbuo hnamv daaih mienh oix douc haaix nyungc? Mienh yaac mv zeiz gorngv douc zien nyei jauv oc, ninh mbuo oix douc dongh mv zien nyei jauv. Mbuo mangc taux zunh kuv fienx nyei jauv, zien nyei jauv naaic, mbuo mv haiz jiex mienh douc taux gorngv, O, ih hnoi yie mingh taux buoqc zaangc, haiz wuov dauh mienh gorngv taux naaiv doix diuc Ging-Sou gorngv mv fungc aqv, yie a'hneiv gorngv haiz naaic, mv nangc haiz oc. Haiz mienh nzengc gorngv taux dongh jaav nyei jauv, ninh mbuo haiz nyei sic dongh mv zien nyei aqv, Ging-Sou jauv mienh douc taux naaic hnangv. Mv daan gorngv mienh oix muangx jaav nyei jauv oc, mv oix muangx zien nyei hnangv. Mienh yaac oix douc jaav nyei, mv oix douc zien nyei. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, Yesu heuc mbuo zuqc mbungh jienv douc jaav nyei waac nyei mienh. Se gorngv mbuo nyei maengc oc, mbuo ziangh oc, yiem naaiv mbuo nyei deic-bung mbuo mv ziangh jienv ei jienv oc Tin-Hungh nyei waac, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, mbuo hnangv naaiv hiuv duqv mienh zunh naaic jaav fai zien. Weic naaiv mbuo buatc oc, haaix nyungc daaih zipv nzengc aqv. Haaix nyungc zoux nzengc aqv. Buatc mienh oc, maaih deix sienx Tin-Hungh mienh buatc lorz-lorz zorpc-zorpc nyei, ninh mbuo zoux nyei sic buatc mv maaih yietv mv maaih nyeic. Zoux haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo mv zaah taux Tin-Hungh waac. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaiv Ging-Sou naaic mengh nyei mbuox mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo hoqc liuz Ging-Sou mbuo ei jienv naaic zoux, mingh taux haaix norm dorngx naaic doix-diuc, zoux haaix nyungc doix-diuc nyei. Naaic jienv nyei mbuo mbuo. Mbuo sienx nyei mienh naaic da'yietv oc, mbuo mv zuqc cai. Mbuo mv zuqc cai oc, mbuo yaac mv zuqc gaqv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc. Weic zuqc Ging-Sou naaic ninh mbuox mbuo gorngv mbuo naaic oix zuqc hnangv nor zoux, oix zuqc hnangv nor ziangh yiem mbuo maengc sienx liuz Tin-Hungh. Mbuo hnangv nor sienx Tin-Hungh, sienx liuz Tin-Hungh naaic mbuo zuqc hnangv nor ziangh. Ging-Sou naaic mengh nyei mbuox mbuo, ninh gorngv taux weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic, mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv hmuangx nyei dorngx oc, yiem hmuangx dorngx. Ging-Sou yiem Singx Nzung Sou 119 zaang 105 ninh gorngv, Meih nyei waac se hnangv dang ziux yie nyei zaux-mbiec, yaac zoux yie nyei jauv zaangc nyei njang. Ninh gorngv, mbuo naaiv mbuo haiz ziex nyungc nyei. Yietc hnoi yietc muonz naaic mbuo haiz ziex nyungc nyei oc. Mbuo haiz wuov dauh gorngv nyungc, haiz dauh gorngv nyungc, mbuo hnangv naaic hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav oc. Se gorngv mbuo mv doqc taux Tin-Hungh waac, mv baac se gorngv mbuo doqc taux Tin-Hungh waac, Tin-Hungh waac naaic hnangv dang nor, hnangv zinh ndaangc loz-hnoi mbuo mienh nor, mbuo hmuangx daaih yiem mbuo deic-bung nor, mbuo mangc mv buatc jauv yangh oc. Se gorngv mbuo maaih guaax douz fai maaih norm faav faav oc, nor mbuo daaih mv zuqc nzauh oc. Caaiv haaix nyungc baac mbuo mv zuqc nzauh. Se gorngv mbuo mv maaih naaic, haaix nyungc goiv mbaax jienv mingh. Maaih deix mienh naaic ninh hnangv nor, gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh mv baac haaix nyungc goiv mbaax jienv mingh hnangv, mapv maengh mapv hmuangx mangc mv buatc jauv. Weic zuqc ninh mbuo mv doqc taux Tin-Hungh waac, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic zoux dang, zoux njang, zoux ninh mbuo zaux-mbiec, bun ninh mbuo caaiv mv zuqc. Lungh muonz zanc oc, yiem mbuo deic-bung mbuo hiuv duqv nyei, yiem mbuo laangz naaic, se gorngv meih caaiv zuqc haaix ngaengc naaiv nongx oc, caaiv zuqc haaix butv mbiaangc ndau mbuo hiuv duqv oc. Meih caaiv zuqc haaix nyungc aqv? Maaih deix mienh ninh mbuo mv gunv mbuo caaiv zuqc haaix nyungc baac, haaix la'hopv baac ninh mbuo caaiv jienv mingh nzengc. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac Ging-Sou bun mbuo haih caaiv duqv zuqc. Weic naaiv oc, Yesu ninh donv taux mbuo gorngv heuc mbuo zuqc mbungh longx oc. Da'yietv nyungc ninh gorngv maaih i nyungc ndiangx, two trees oc, zien fai jaav nyei douc waac mienh beiv taux naaic hnangv nor. Maaih jaav nyei douc waac mienh, maaih zien nyei douc waac mienh hnangv nor, beiv taux naaic i nyungc ndiangx hnangv nor. Ninh gorngv taux naaic hnangv nor, Yesu gorngv oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac nyei mienh. Naaiv ninh dorh daaih dorh ndiangx daaih beiv taux yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc oc. Nzamc Leiz-Latc Sou ninh gorngv taux gorngv jaav douc waac mienh hnangv haaix nor, bun mbuo mangc taux ninh hnangv nor gorngv. Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc ninh hnangv nor gorngv, mbuox mbuo hnangv haaix nor hiuv duqv jaav douc waac nyei mienh, liuz mbuo zuqc hnangv nor caux ninh mbuo jiu tong, hnangv nor zoux bun ninh mbuo. Ninh gorngv, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, se gorngv yiem meih mbuo mbu'ndongx maaih douc waac nyei mienh fai maaih mbeix mbeix nyei mienh cuotv daaih gorngv dorng jienv meih mbuo gorngv norm jangx-hoc fai mbuoqc horngh nyei sic. Maaih mienh gorngv ninh mbuo douc Tin-Hungh nyei waac fai gorngv ninh gorngv mbeix buatc haaix nyungc fai oc, liuz ninh mbuo gorngv cuotv daaih oc, wuov deix jangx-hoc, wuov deix jangx-hoc fai mbuoqc horngh nyei sic yaac maiv cuotv daaih zien. Ninh ziouc gorngv, mbuo mingh gan ganh dauh zienh orqc, dongh meih mbuo maiv hiuv duqv nyei zienh. Mbuo yaac mingh zaangc wuov deix zienh maah! Ninh mbuo hnangv nor gorngv nduov mienh oc. Ninh mbuo gorngv, yie mbeix buatc hnangv nor, liuz nduov mienh an gan jienv ninh mbuo oc, gorngv, o, ninh mbuo haiz hnangv nor, ninh mbuo douc nyei waac gorngv daaih Tin-Hungh mbuox yie hnangv nor, ninh mbuo gorngv cuotv daaih nyei waac. Se gorngv mienh hnangv nor gorngv liuz oc, liuz ninh mbuo zoux nyei sic cuotv daaih oc, nduov mbuo gorngv heuc mbuo caux jienv ninh mbuo zaangc dongh ninh mbuo sienx nyei. Da'faam yiemc gorngv, maiv dungx muangx wuov dauh douc waac mienh fai mbeix mbeix nyei mienh nyei waac. Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, seix meih mbuo nyei hnyouv mangc gaax. Meih mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, zeiz fai maiv zeiz? Meih mbuo oix zuqc gan Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, taaih ninh, ei jienv ninh nyei leiz-latc, muangx ninh nyei waac, fu-sux ninh, kaux wuonv ninh. Borqv jienv mingh wuov douc ninh gorngv, se gorngv haaix dauh ninh mbuo gorngv mbeix mbeix jauv oc, cuotv daaih mv doix daaih ninh mbuo mbeix mbeix jauv oc, fai se gorngv haaix dauh gorngv ninh mbuo Tin-Hungh mbuox haaix nyungc ninh mbuo douc waac mienh cuotv daaih mv doix jienv ninh mbuo gorngv nyei jauv oc, m'dauh mienh ninh mbuo zuqc dorh mingh zong daic oc. Nzamc Leiz-Latc Sou 13 zaang mingh wuov douc hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo nduov mienh mingh zaangc zienh. Mv baac hnangv yie gorngv nor, zaangc zienh nyei jauv yiem Eix-Gipv lungh ndiev nor, mbuo mienh mbuo mv samx mangc aqv. Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc mbungh jienv jaav douc waac mienh, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv zien oc. Jaav nyei taux daaih mbuo zungv mv hiuv duqv, mbuo zungv zieqv mv duqv. Weic zuqc jaav nyei naaic Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, mv deix jaav nyei naaic ninh mbuo hnangv ba'gi yungh oc. Ninh gorngv ninh mbuo zuqv jienv ba'gi yungh nyei lui daaih, mv baac gu'nyuoz hnyouv naaic hnangv hieh juv nor. Weic naaiv mbuo mangc taux ninh gorngv taux gorngv Yesu gorngv oc, jaav douc waac mienh daaih lorz meih mbuo wuov zanc beih zaangc hnangv ba'gi yungh, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv ciouv hnangv hieh juv. Ba'gi yungh naaic mbuo hiuv duqv nyei oc, mangc, zorqv mbuo mangc ga'nyiec nor mbuo buatc longx gorngv fungc aqv. Mangc ga'nyiec nor buatc longx gorx, ninh mbuo suonc gorx, zingx gorx, ziepc zuoqv gorx, mv maaih haaix nyungc hoic mienh, gorngv nyei waac gaam gorx. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, zunh jaav leiz mienh naaic, mbuo mangc ga'nyiec naaic ninh mbuo longx gorngv fungc aqv. Ninh mbuo naaic mv maaih haaix nyungc gorngv daaih mv zieqv leiz jauv, gorngv haaix nyungc suonc nyei, gorngv haaix nyungc mangc daaih haaix jangx zingx nyei, haaix jangx ziepc zuoqv nyei, daaih ninh mbuo mv oix nduov mbuo, mv zeiz haaix nyungc hoic mbuo, gorngv nyei waac gaam gorx. Mbuo mienh gorngv m'daaih daaih sienx Tin-Hungh lorqc, ninh mbuo mv baac gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei niaa. Zuqc ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Mv baac gu'nyuoz hnangv hieh juv oix nyanc, oix hoic, oix nduov meih mbuo mingh zuqc daic wuov diuh jauv. Hnangv Baulo mbuox Ko^lin^to jiu-baang oc, da'nyeic Ko^lin^to Sou 13 zaang da'faam yiemc gorngv, mv baac yie nzauh heix, Haawaa hnangv haaix nor zuqc naang longc guv guaix nyei sic nduov, meih mbuo yaac hnangv wuov nor haih zuqc nduov. Meih mbuo nyei hnyouv ziouc pien mi'aqv, maiv cing-nzengc, maiv ziepc zuoqv gan Giduc. Mv maaih haaix nyungc zuqc nduov jiex yiem mbuo butv baengc nyei ziangh hoc oc. Jaav zunh doz mienh naaic, ninh mbuo daaih zuov, jaav douc Tin-Hungh waac mienh naaic, mv maaih nduov dongh ninh mbuo, janx nyei waac gorngv ninh mbuo dongh mbuo mau jiex nyei ziangh hoc, dongh mbuo qiemx jiex nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo daaih lorz. Ninh mbuo daaih lorz taux ninh mbuo weic zuqc naaic mbuo bangc taux mbuo qiemx jiex oc, mbuo oix seix nzengc nyungc-nyungc aqv. Liuz dongh norm qangx oc, liuz lorz norm qangx bieqc nzengc naaic ninh mbuo hnangv nor. Ninh mbuo nzengc hnangv nor bieqc daaih oc, wuov zuqc hnoi nor, jiez gorn naaic longx nyei lorqc, ninh mbuo gorngv jauv. Mv baac ninh mbuo nduov nyei jauv oc, Ging-Sou waac gorngv ninh mbuo lorz qangx daaih ngaatc, lorz qangx daaih hoic mbuo, lorz qangx nduov mbuo yangh dongh jangv nyei jauv, dongh mingh ndortv deic nyuoqc nyei jauv. Hnangv naaic Baulo ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc faix fim nyei. Hnangv nor maaih haaix nyungc mbiuv taux gorngv zien douc waac fai jaav douc waac nyei mienh oc. Ging-Sou naaic benx mbuo gorn-ndoqv mi'aqv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac liuz mbuo sai hiuv duqv zien fai jaav oc. Mv baac maaih camv nyungc nyei mbiuv oc, gorngv taux gorngv jaav douc waac nyei mienh fai zien douc waac nyei mienh. Ging-Sou nyei waac bun cing gorngv jaav fai zien douc waac nyei mienh se yiem Ging-Sou nyei waac. Sorng mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, mienh gorngv nyei mbuo mv hiuv duqv oc. Daaih hnangv nyungc zeiv nor, mienh gorngv mbuo zuqc hnamv mienh haiz oc. Liuz nor mbuo buatc jaav douc waac mienh nor, ninh mbuo buatc zoux sic daaih hnamv gorqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv hnamv mienh mv dungx a'hneiv waaic nyei sic. Mbuo haiz daaih naaic oc, hnamv mienh mv dungx a'hneiv waaic nyei sic. Mbuo mangc gaax ninh mbuo a'hneiv waaic nyei sic nyei fai? M'dauh mienh ninh mbuo gorngv ninh mbuo zoux sic ninh mbuo a'hneiv gorngv waaic nyei sic fai? Meih zoux waaic sic ninh mbuo mv gorngv taux mbuox meih fai? Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo hnamv mienh oc, Singx Nzung Sou ninh gorngv se gorngv mbuo hnamv mienh mbuo zuqc nzorng orqv nyei sic. Hnangv nor mbuo nzorng waaic nyei sic nyei fai oc? Mienh zoux waaic nyei sic mbuo mv zeiz nzorng mienh oc, mv baac nzorng zoux waaic nyei sic nyei fai? Weic zuqc Tin-Hungh naaic cing-nzengc, mbuo zuqc simv nqoi waaic nyei sic nyei fai? O, mienh zoux waaic mv baac mbuo daaih zoux daaih mv guen mv goux, mbuo mv hnangv nor zoux ziex nyungc mbuo hnamv duqv mi'aqv. Mbuo buatc taux naaic mv doix-diuc taux Tin-Hungh njaaux nyei waac oc. Liuz ninh mbuo gorngv taux hnamv nyei jauv hnangv, mv baac mv gorngv taux gorngv Tin-Hungh cing-nzengc oc, mbuo hnamv nor mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei jauv. Naaic mienh mbuox meih zoux cing-nzengc naaic weic zuqc ninh mbuo hnamv meih. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, jaav caux zien douc waac mienh aah, maaih ziex nyungc mv fih hnangv oc. Da'yietv oc, zien njaaux nyei, Tin-Hungh nyei waac mienh aah, ninh mbuo njaaux bieqc hepc nyei jauv. Jaav douc waac ninh mbuo njaaux jangv nyei jauv oc. Zoux haaix nyungc duqv lorqc, meih zoux haaix nor sienx haaix duqv lorqc, gorngv liuz mv deix waac duqv njoux mi'aqv, mbuo haiz nyei oc. Gorngv liuz mv deix waac duqv njoux liuz meih nyei maengc oix zuqc haaix nor zoux duqv nyei. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc, liuz wuov nzunc hnoi nor hnangv haaix nor, o, meih sienx Tin-Hungh gorngv liuz mv deix waac daaih njoux mi'aqv. Liuz meih ziangh meih maengc hnangv nor ziangh baac mv gunv oc. Naaic mv zeiz hnangv nor. Mv baac gauh jienv jiex naaic mv zeiz hnangv nor. Jienv jiex bun mbuo mangc taux naaic, mangc gaax mbuo nyei maengc hnangv nor ziangh daaih doix-diuc Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux. Mv zeiz gorngv gorngv liuz mv deix waac hnangv duqv njoux mi'aqv. Maaih camv ninh mbuo haiz hnangv nor, zinh ndaangc maaih dauh mienh gorngv liuz mv deix waac yie njoux mv loh, nyei maengc zoux daaih doix-dekc Tin-Hungh waac, mv baac gorngv, o, naaic daaih sienx Tin-Hungh nyei. Yesu ninh gorngv heuc jienv Ziouv aah, Ziouv aah, mv zeiz dauh dauh duqv njoux, kungx dongh ei jienv Ziouv nyei eix zoux deix duqv njoux hnangv. So naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux mv zeiz gorngv gorngv liuz mv deix waac hnangv. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo zuqc nduov camv nyei, mbuo gorngv, o, gorngv liuz mv deix waac mbuo nyei maengc daaih mv yienc oc. Gorngv sienx Tin-Hungh nor, mbuo sienx zungv ei oc. Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo mv dungx nduov ganh, kungx sienx hnangv mienh ei jienv zoux sienx maiv lamh longc. M'daaih hnangv mbuo butv baengc nor, yie hiuv duqv gorngv mbuo yiem naaiv maaih ziex dauh nyanc nziaamv-hlaang nyei ndie oc. Se gorngv mbuo gorngv janx gorngv bun nziaamv-hlaang ndie daaih mbuo nyanc oc, nyanc daaih tengx jienv mbuo nyei nziaamv aiv nyei. Se gorngv mbuo mv nyanc mbuo nyei nziaamv gengh hlang aqv. So jienv nyei mbuo ei jienv janx nyei waac nyanc ndie oc, nor se daaih tengx duqv mbuo. Mv zeiz nor mbuo duqv ndie daaih don jienv mbuo nyei biauv nor daaih mv tengx duqv mbuo. Naaiv naaic hnangv nor nyei, Ging-Sou naaic mbuo maaih an jienv biauv oc, mbuo mv doqc mbuo mv ei naaic tengx duqv nyungc mbuo. Mv baac mbuo doqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux tengx duqv mbuo naaic hnangv nor. Njaaux naaic, njaaux zien nyei leiz mienh naaic heuc ninh mbuo bieqc hepc nyei jauv, ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, ziangh weic Tin-Hungh, zoux cing-nzengc nyei jauv. Njaaux bieqc hepc nyei jauv oc, fai njaaux bieqc jangv nyei jauv. Ih zanc mbuo buatc lorqc, wuov sienx hnangv nor, hnangv nor sienx duqv njoux lorqc, sienx haaix nyungc sienx longx duqv mi'aqv. Mv zeiz hnangv nor. Yesu gorngv kungx maaih nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Cuotv liuz sienx kaux Yesu maiv maaih ganh diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Sienx naaic ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo yiem naaiv jiu-baang mienh mbuo haaix dauh duqv haiz nyei oc. Mbuo mv haih gorngv mbuo mv haiz taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo duqv njoux weic Tin-Hungh nyei en, mbuo duqv njoux mv zeiz gorngv weic mbuo bietv duqv, mbuo zornc duqv oc. Mv baac duqv njoux nyei mienh oix zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Naaic mbuo mangc gaax Ging-Sou mv zeiz mouh se hnangv njaaux fai oc? Fai mbuo mienh njaaux taux mbuo gorngv dongh bun mbuo oix muangx nyei, gorngv dongh mbuo oix muangx nyei. Sienx gorngv deix waac liuz zoux haaix nyungc sueih binc mbuo zoux aqv. Mv baac duqv njoux lorqc weic zuqc mbuo gorngv liuz deix waac. Yie duqv mbuo niouv cie mienh mbuo maaiz insurance cie oc. Mbuo mv zeiz gorngv yie maaiz duqv insurance daaih nor yie niouv cie haaix nor goiv niouv lorqc, mv gunv zong haaix nor baac mv zeiz oc. Mv gunv mbuo maaih insurance fai mv maaih oc, mbuo zuqc niouv longx nyei. Ndaangc mbuo mv maaih mbuo zungv zuqc maaiz, maaiz daaih mbuo zuqc niouv longx nyei weic zuqc mbuo mv oix buangh zuqc sic. Mbuo ei jienv janx nyei lingc, ei jienv janx nyei leiz gorngv heuc mbuo niouv cie nyei jauv. Naaiv camv nyei oc. Zien douc Tin-Hungh nyei waac naaic gorngv mbuox mbuo gorngv maaih nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Douc jaav nyei waac nyei mienh gorngv maaih ziex diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Douc zien nyei waac nyei mienh oc, cuotv liuz sienx kaux Tin-Hungh mv maaih ganh diuh jauv. Douc jaav nyei waac gorngv, sienx haaix nyungc daaih sienx longx duqv mi'aqv oc, maaih ziex diuh jauv. Sienx hnangv nor goiv sienx duqv mi'aqv, hnangv nor zoux baac sienx daaih zorpc jienv mienv nyei jauv, sienx daaih hnangv loz-hnoi jauv zoux duqv nyei. Mv zeiz gorngv sienx daaih loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx zungv benx siang-zeix daaih nyei. So mbuo ganh zuqc zaah mangc. Da'yietv mbuo zaah mangc naaic, mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou. Ging-Sou nyei waac gengh hnangv nor gorngv liuz zunh nyei mienh hnangv nor. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux mv daaih hnangv zunh zien caux jaav naaic mbuo buatc ganh nyungc nyei. Zunh zien nyei mienh gorngv mbuo mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Zuiz-mienh qiemx zuqc Ziouv Yesu Giduc. Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei, mbuo zuqc longc nzuih nyiemc longc hnyouv sienx se duqv njoux. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo gorngv taux gorngv zuiz nyei jauv, ninh mv gorngv taux zuiz nyei jauv mi'aqv. Sueih binc mienh zuiz morngh linc. Naaic maaih deix mienh gorngv naaic longx nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo, haaix dauh zunh gorngv baamh mienh mv maaih zuiz, wuov dauh benx jaav nyei douc waac mienh. Lomaa Sou 2 zaang 23 yiemc oc, yaac gorngv fih hnangv nyei. Kungx sienx Tin-Hungh aqv, nduqc diuh jauv mingh taux tin-dorngh. Cuotv liuz mienh gorngv, o, sienx haaix diuh longx nyei, mbuo hiuv duqv naaic jaav nyei oc. So jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic. Yesu gorngv oc, maaih jaav douc waac mienh heuc mbuo zuqc mbungh jienv oc. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh gorngv oc, mv daan gorngv douc Tin-Hungh waac benx jaav hnangv, mv baac pou-tong nyei waac jaav. Mbuo maaih ziex dauh mienh gorngv yietc hnoi gorngv ziex nyungc mbuox mbuo oc. Mbuo nyei doic gorngv mbuox mbuo, zoux gong doic gorngv mbuox mbuo, mbuo buatc kaux cuotv TV gorngv mbuox mbuo, maaih ziex dauh Tin-Hungh nyei waac gorngv daaih mengh gorngv, mv baac ninh mv zuotc gorngv. Ga'nyiec mienh gorngv daaih mv zien jaav mbuo oix zuotc. Mbuo mv daan gorngv zuotc, mbuo yaac oix dorh jienv mingh gorngv taux bun dieh dauh mienh. Hnangv yie gorngv nor, zien waac mbuox mienh, mienh mv tingx lorqc. Jaav waac mbuox mienh tingx yaac maiv hingh. Janx nyei waac gorngv jaav nyei jauv naaic muangx mv gaux, zien naaic mienh mv oix muangx. Mbuo mangc oc, cuotv TV daaih kaux nyei jauv oc, gorngv taux haaix nyungc jauv ninh mbuo kaux gorngv longx nyei fai? Mbuo nyei mungv maaih mienh zoux longx sic mv maaih oc, kungx gorngv taux waaic nyei sic, weic zuqc gorngv taux waaic nyei sic nor bun mbuo haiz hnyouv gauh longx deix, mbuo mv ndongc naaic waaic. Mbuo oix zuqc seix mangc, oix zuqc zaah mangc. Mbuo mangc gaax oc, mv dauh mienh njaaux nyei Ging-Sou naaic doix mv doix. Weic naaiv naaic mbuo nyei jiu-baang nor, mbuo maaih i diuc jauv. Da'yietv oc, mbuo zunh nyei naaiv naaic mbuo atv jienv benx audio. Mbuo zunh nyei jauv mbuo atv jienv benx video. Naaic mbuo oix zoux benx, janx nyei waac heuc transparent, oix zoux benx nqaengc nyei jiu-baang. Mbuo mv oix bun mienh cai taux gorngv, o, mbuo sienx naaic haaix nyungc, mbuo njaaux naaic haaix nyungc, oix bun mbuo nzuonx mingh mbuo ganh zaah mangc gaax ih hnoi ninh gorngv daaih naaic haaix nyungc. Liuz mangc gaax ninh gorngv daaih naaic doix Ging-Sou fai mv doix. Mbuo zuqc nzuonx mingh naaic hnangv nor zaah taux. Mv zeiz gorngv maaih dauh mienh njaaux Ging-Sou zoux, o, gaux mienh hnangv nor gorngv hnangv. Oix mbuo nzuonx mingh mangc gaax Tin-Hungh nyei waac gengh hnangv nor gorngv nyei fai. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou. Yo^han ninh hnangv nor gorngv, da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'yietv yiemc taux da'feix yiemc. Mv gunv haaix dauh zunh baac, fin fai saeng mienh zunh baac, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, yie hnamv nyei gorx-youz aah, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Maaih deix mienh gorngv, o, yie mbuo maaih nyungc Singx Lingh naaic henv haic. Yiem mbuo nyei laangz naaiv mbuo buatc oc, maaih deix mienh maaih Singx Lingh daaih zoux ziex nyungc qiex. Ih zanc nyungc naaic jaav nyei mienh, jaav nyei douc waac mienh naaic, ninh mbuo mv lauh nor mbuo oix zuqc lorz nyungc siang daaih zoux, mv lauh oix zuqc lorz nyungc siang daaih zoux, liuz se haih bun mienh daaih haiz taux siang nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh waac naaic gaux, ninh gorngv naaiv Yo^han gorngv taux gorngv haiz mienh gorngv ninh mbuo zunh kuv fienx gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh nyei mienh oc, mbuo zuqc zaah mangc. Ninh gorngv, yie hnamv nyei gorx-youz aah, mienh gorngv ninh mbuo maaih Singx Lingh, mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx. Mbuo mienh mv zeiz gorngv la'guaih sienx hnangv, maaih deix naaic sienx gorngv, haiz mienh gorngv, o, Singx Lingh nor, mbuo mangc mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei mungv naaiv oc, maaih deix mienh gorngv maaih Singx Lingh daaih zoux juv njungx oc. Hnangv nor, naaic ninh gorngv maaih Singx Lingh nor, mienh ziex cin nyei mienh yiem ziex norm lungh ndiev daaih taux oc. Zorqv mbuo mv hiuv duqv nor, mbuo niouv jienv cie faaux jienv maengx mbong mbuo buatc aqv. Mienh camv gorx daaih taux Ging-Sou mbuo mv duqv doqc, ninh gorngv heuc mv duqv doqc Ging-Sou aqv. Mbuo zipv Singx Lingh daaih caux mbuo gorngv waac, bueix jienv ndau njungx hnangv juv nor duqv mi'aqv. Mienh yiem ziex norm deic-bung daaih oc, yietc kang maaih nyungc siang, yietc kang maaih nyungc siang daaih aqv. Ih zanc mv daaih hnangv, ih zanc ninh mbuo sorqv qaqv yiem ga'ndiev kuotv cuotv naaiv oc. Ninh mbuo mienh daic liuz maaih hatc maaz nor, mbuo sorqv ninh mbuo qaqv oc, mingh njangx ga'ndiev ndau nor duqv ninh mbuo qaqv aqv. Ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Yie gorngv leiz naaiv, weic zuqc mienh camv, se gorngv ninh mbuo njaaux zuqc, mbuo zuqc mangc gaax Ging-Sou hnangv nor gorngv. Se gorngv ninh mbuo gorngv maaih Singx Lingh mv baac meih mbuo maiv dungx la'guaih sienx, oix zuqc seix mangc gaax ninh mbuo maaih nyei se yiem Tin-Hungh daaih zeiz fai maiv zeiz, weic zuqc maaih jaav douc waac mienh camv haic cuotv mingh youh lungh ndiev. Naaiv haih bun meih mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei Singx Lingh. Haaix dauh nyiemc Yesu Giduc daaih benx dauh baamh mienh, wuov dauh maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Mv baac haaix dauh maiv nyiemc Yesu, wuov dauh maiv maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei Singx Lingh. Ninh maaih nyei se dongh yiem Giduc nyei win-wangv daaih nyei mienv. Meih mbuo haiz gorngv wuov dauh win-wangv oix daaih, ninh zungv daaih, ninh zungv daaih yiem jienv baamh gen aqv. Jueiv aah, meih mbuo zoux Tin-Hungh nyei mienh yaac hingh jiex wuov deix zunh jaav leiz nyei mienh mi'aqv. Weic zuqc yiem meih mbuo nyei hnyouv wuov dauh se gauh henv jiex yiem baamh gen wuov dauh. Yesu mbuox mbuo oix zuqc mbungh jienv taux jaav nyei douc waac mienh. Zanc-zanc oc, ninh gorngv taux yiem mbuo hnyouv dauh Singx Lingh oc, zungv bun mbuo hingh jiex jaav nyei mi'aqv. Yie gorngv deix naaiv se gorngv mbuo mangc taux mbuo mv muangx taux nor mbuo haiz oc, yiem mbuo deic-bung, yiem mbuo laangz mbuo haiz maaih zingc jaav. Jaav taux daaih nor mbuo bieqc taux dongh mbuo mau jiex nyei ziangh hoc dongh jaav mienh daaih lorz taux mbuo. Liuz mbuo mv ging jienv hnyouv, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nor, mbuo mv hiuv duqv zien leiz naaic, jaav nyei mbuo mv hiuv duqv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc hoqc Ging-Sou oc. Sorng Ging-Sou nyei waac mengh nyei gorngv taux mbuox mbuo naaic, mbuo hoqc Ging-Sou naaic haaix nyungc zoux daaih naaic mv doix-diuc Tin-Hungh waac mbuo hiuv duqv mi'aqv. Mbuo haiz mienh gorngv daaih mv doix-diuc, buatc mienh zoux nyei jauv, buatc mienh ziangh nyei maengc mv doix-diuc mbuo hiuv duqv mi'aqv. Liuz mbuo haih zaah mangc nyei oc. Weic naaiv jienv nyei camv nyei mbuo buatc oc, douc Tin-Hungh waac jaav deix ninh mbuo mv oix bun meih muangx taux ninh mbuo zunh nyei jauv. Mbuo zuqc zaah taux mangc gaax ninh mbuo njaaux jauv, ninh mbuo haaix nor ziangh nyei jauv, jienv nyei bun mbuo mangc taux naaiv. Hnangv yie gorngv oc, yiem mbuo naaiv deic-bung mbuo mangc ziex fingx mienh ninh mbuo daaih taux mbuo nyei laangz. Ninh mbuo daaih taux daaih norm jiu-baang oc, daaih taux hnangv nor zuotc deix jauv. Ninh mbuo buatc taux ninh mbuo gorngv nyei, ninh mbuo zoux ziex nyungc doix-dekc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ninh mbuo mv doqc Ging-Sou aqv nor, mv duqv doqc aqv. Liuz nor mbuo mv zuqc nzauh taux gorngv dorngc Tin-Hungh waac, mbuo zuov Singx Lingh zoux gong duqv mi'aqv. Ninh mbuo wuov dauh gorngv ninh mbuo maaih gauh maaih Singx Lingh, wuov dauh gorngv ninh mbuo gauh maaih Singx Lingh, wuov dauh zoux nyungc siang, wuov dauh zoux nyungc siang. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, jiex samv nzengc wuov. Zoux saeng-kuv njungx, zoux douz daaih bieqc, corc mbuo mangc YouTube mbuo buatc nyei, zoux douz daaih mienh bieqc meih piun mienh, piun mienh nor ninh mbuo baengc nongx aqv. Nduov maaih dauh jiex kaeqv muangx nor, yiem wuov jiex kaeqv deic-bung maaic nzengc nyungc-nyungc daaih taux oc. Buangh zuqc yie wuov huox ninh gorngv ninh nyei dauh dorn naaiv mv longx oc, m'zing maaih cancer haih daic nyei, janx gorngv bun yietc hlaax nyieqc i hlaax nyieqc hnangv. Heuc ninh daaih naaiv zorc, ninh mbuo daaih taux maiv dorngx yiem, bueix jienv qiex maengc norm laanh dongh maaic lui-houx dorngx wuov, maaic wuov furniture norm dorngx yiem wuov mbong wuov. M'dauh janx muangx bun ninh mbuo bueix naaic. Liuz zorc jienv oc, mv lauh yaac i hlaax nyieqc daaih hnangv doctor gorngv nor daic mi'aqv. Mv baac mienh oix sienx weic zuqc ninh mbuo maaih baengc daaih ninh mbuo oix sienx deix ga'naaiv jauv oc. Ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei qaqv mv baac sienx mienh haih tengx ninh mbuo. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic, da'yietv mbuo mangc taux i nyungc ndiangx oc, i nyungc zunh nyei mienh, zien fai jaav. Liuz mbuo yaac zuqc qiemx zuqc mangc longx nyei oc, naaiv nyungc mienh naaiv. Mv zeiz gorngv mbuo mangc hnangv maaih deix gorngv mienh zoux dorngc jauv, maaih deix oc, nzunc baav mbuo gorngv zoux hnyouv gorngv taux mienh, ninh mbuo zunh jaav jauv naaic mbuo zoux hnyouv oc, mbuo mv haih zoux daaih mv guen mv goux dongh mienh zoux jaav nyei jauv. Mbuo mv zeiz gorngv naaic mienh zoux jaav jauv naaic mbuo mv haih guen mv goux oc, mbuo hiuv duqv zuqc nyei, mbuo mv zoux naaic benx dorngc Tin-Hungh nyei oc. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo oix zuqc mbungh jienv oc, weic zuqc hnyouv dongh mbuo hiuv nyei naaic, Yesu gorngv nyei waac naaic oix zuqc mbungh jienv. Maaih eix leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, oix zuqc samx mangc, oix zuqc mbungh jienv, oix zuqc hoqc zien leiz liuz cingx daaih hiuv duqv haaix nyungc jaav nyei leiz. Mienh maaih deix ninh mv hoqc taux Tin-Hungh waac nor, jaav ninh mv hiuv duqv, haiz wuov dauh gorngv daaih haaix yaauc nyei, haiz wuov dauh gorngv nyungc siang nyei yaauc nyei. Mbuo mienh naaiv ndongc haaix gullible, ndongc haaix hungh hec zuqc nduov, mbuo mangc taux ziex nzunc nor. Mbuo haiz ziex nzunc mienh sing daaih hungh hec gorngv mbuo hiuv duqv naaiv mv zeiz haaix nor, mv baac yietc guanh mienh zuqc nduov. Weic zuqc mbuo mv zaah taux zien nyei jauv. Nyungc zeiv hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, maaih camv nyei yiem naaiv mbuo mangc taux mbuo nyei maengc, mbuo nyei laangz, mbuo nyei deic-bung naaic, maaih deix gorngv zien nyei mbuo mv muangx, maaih deix gorngv zien deix jaav deix mbuo yaac mv hiuv duqv, maaih deix gorngv jaav gorx mbuo yaac muangx jienv. Mv daaih gorngv muangx hnangv mbuo yaac zuotc jienv. Sou jienv nyei yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc faix fim nyei oc. Da'yietv mbuo mangc taux i nyungc ndiangx zunh zien leiz, zunh jaav leiz. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux i nyungc biouv. Mv deix i nyungc mienh njaaux nyei naaic maaih i nyungc cuotv daaih oc. I nyungc biouv, longx nyei biouv fai benx waaic nyei biouv oc. Longx fai mv benx nyei biouv. Ninh gorngv i nyungc ndiangx ziangh i nyungc biouv. Yesu gorngv oc, meih mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic. Mbuo mienh nyei waac hnangv naaiv gorngv oc. Mv baac naaiv Janx nyei waac gauh ndo deix. Weic zuqc samx mangc nyei sic naaic nzunc baav mbuo mangc mv hiuv. Zunh jaav leiz mienh naaic, ninh mbuo daaih taux ninh mbuo gorngv waac daaih longx gorngv, da'hnangv gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei waac nor, ninh mbuo zoux nyei jauv naaic buatc longx yaac mbuo mangc ninh mbuo zoux sic naaic, mbuo weic zuqc mbuo mv buatc hnoi-hnoi mbuo mangc mv hiuv oc. Da'hnangv mbuo mangc taux nor, mbuo mangc ndiangx nor, mbuo buatc ndiangx-normh, ndiangx-nquaah, ndiangx-biangh, ndiangx-normh nziemh maeng nyei, mbuo gorngv diuh ndiangx naaic longx haic oc. M'diuh biouv-ndiangx naaic longx gorx, ndiangx-normh nziemh maeng nyei, ndiangx-nquaah buatc longx gorx, ninh nyei gorn buatc longx gorx, buatc ninh guaengv nzueic gorx, mbuo hnangv nor samx nyei fai oc? Mv zeiz. Ndiangx-biouv naaic, mbuo mangc gaax ninh biouv hnangv nor cuotv daaih, mbuo se daaih gorngv diuh ndiangx longx. Sorng biouv cuotv daaih mv longx naaic, mbuo gorngv naaic mv zeiz, naaic ndiangx mv benx, diuh biouv naaic mv benx. Mbuo mv zeiz mangc taux ndiangx-normh, ndiangx-nquaah, ndiangx-nzungh, ndiangx ninh nyei kuqv fai ga'nyiec kuqv liuz gorngv naaic benx longx nyei ndiangx. Mbuo mangc taux gengh buatc hnangv haaix nor fih hnangv nyei. Naaiv jienv nyei mv zeiz gorngv taux gorngv mbuo mangc taux jaav nyei fai zien nyei naaic, mbuo mangc taux ninh mbuo biouv, mv zeiz gorngv mangc taux ninh mbuo zoux nyei sic hnangv. Mbuo ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv mbuo samx mangc ninh mbuo zoux nyei sic. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv, mv baac deix porv mengh gauh mengh deix, meih mbuo ziouc hiuv duqv ninh mbuo ndiangx njimv maiv haih ziangh a'ngunc biouv, mungv longx nyei njimv maiv haih ziangh ngongh nyorx biouv. Maaih eix leiz gorngv nature, Janx nyei waac gorngv, nyungc-nyungc cuotv daaih ei jienv naaic, meih zuangx ga'maeqc daaih cuotv ga'maeqc. Meih zuangx nyungc ma'oix biouv cuotv ma'oix biouv. Meih zuangx ga'zaiv biouv cuotv ga'zaiv biouv. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor nyei. Nyungc-nyungc naaic ei jienv tov Tin-Hungh zeix daaih nyei cuotv nyei. Fih hnangv nyei oc, sorng meih zunh jaav, m'daaih maaih waaic nyei sic cuotv daaih. Meih zunh zien, m'daaih maaih longx nyei sic cuotv daaih. Se gorngv meih ei jienv Tin-Hungh nyei waac oc, mangc gaax meih maengc mv maaih longx nyei sic cuotv daaih fai? Mv baac se gorngv meih mv ei jienv Tin-Hungh nyei waac, meih mangc gaax meih maengc maaih longx nyei sic cuotv daaih fai? Ndiangx naaiv ninh gorngv taux gorngv, se gorngv mbuo mangc ziouc hiuv duqv ndiangx naaic. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mangc gaax ninh mbuo nyei maengc, mbuo mangc gaax ninh mbuo njaaux nyei jauv, mbuo ziouc hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac nyei. Hnangv nyungc zeiv oc, njaaux mienh zoux cing-nzengc nor, ganh zoux orqv nyei sic, ganh zoux mv luoqc horngc nyei sic, mbuox meih gorngv zuqc gan longx Tin-Hungh. Naaic hnangv naaiv haih zoux. Naaic zungv doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac nzengc mi'aqv oc. Jienv nyei hnangv nor yaac mbuo ziangh nyei sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor. Mouz laanh mienh ziangh ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Ndiangx longx ziangh longx nyei biouv, ndiangx mv longx ziangh mv benx nyei biouv. Ndiangx longx maiv haih ziangh mv benx nyei biouv, ndiangx mv benx maiv haih ziangh longx nyei biouv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo haih nduov camx baav mienh nyei. Mbuo zoux jaav nyei jauv naaic mbuo haih nduov camx baav nyei, mv baac mbuo mv haih nduov yietc liuz. Naaiv hnangv nor, se gorngv meih gengh mv duqv siang-yungz jiex daaih, meih haih nduov meih nqox meih auv nyei oc, haih nduov mv hnangv doic nyei. Weic naaiv mbuo buatc maaih ziex dauh ninh gorngv, Yie sienx Tin-Hungh aqv lorqc. Sienx daaih naaiv nduov i caamx liuz haih nduov duqv nyei oc. Weic zuqc ninh mbuo nyei za'eix, ninh mbuo nyei qaqv, ninh mbuo banh zeic naaic zoux duqv i caamx nyei. Diev jienv oc, yienc i ziex hnoi, yienc i ziex hlaax, yienc i ziex nyei nor buoqc zaangc fai yienc hnyangx fai oc, haih zoux nyei. Ninh mbuo ganh nyei qaqv haih hnangv naaiv zoux oc. Mv baac mingh wuov douh naaic mv haih zoux weic zuqc ninh mbuo mv bangc kaux Tin-Hungh. Liuz zaih daaih nziouv zanc mbuo ziouc buatc ninh mbuo biouv cuotv daaih gengh mv fih hnangv aqv. Cuotv daaih buatc daaih mv doix diuc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx nyei nor, ninh mbuo gorngv deix waac nyungc zeiv hnangv nor. Mienh dorh ninh mbuo sienx Tin-Hungh, gan jienv yie gorngv deix waac oc. Yie sienx Tin-Hungh aqv, meih sienx nyei, sienx nyei oc. Gorngv deix waac nor. Liuz ninh mbuo gan jienv gorngv nyei oc, liuz mbuo gorngv, O, hnangv nor zeiz nyei oc. Naaic da'hnangv ndiangx mbuo mangc ga'nyiec nor, mbuo mangc mbuo mv hiuv duqv buatc diuh ndiangx longx nyei, buatc ninh mbuo a'hneiv gorx zoux ziex nyungc mbuo a'hneiv nyei aqv. Mv baac liuz dangh mbuo mangc gaax ninh mbuo ziangh nyei biouv hnangv nor, 1 hnyangx oc, 2 hnyangx oc, 3 hnyangx, 4 hnyangx mangc gaax ninh mbuo ziangh hnyouv biouv oc. Yie gorngv 1 hnyangx maaih deix mienh kov sienx Tin-Hungh daaih mv ziangh biouv longx oc. Mbuo gorngv, Aav, deix baav ninh mbuo kov zuangx jienv gaengh cuotv oc. 2 hnyangx da'baav kouv zuangx, 5 hnyangx kouv zuangx oc. Haiz gorngv nyei nqa'haav nqaang maaih zungh biouv nor, haaix nyungc mv hiuv, buatc janx maaic gauh maaiz daaih hnangv. Mv baac bieqc-ndom yaac mv zeiz, gapv-zaiv yaac mv zeiz, zuangx jienv maaih njimv nyei. Yie zuangx duqv 10 hnyangx nyungc biouv mv cuotv oc. Goix guangc nor yaac siemv duqv goix, zinh ndaangc maaiz daaih liuz fuqv wuom duqv ziex ziepc hnyangx aqv. Liuz an jienv wuov buatc nzueic nyei, nziemh-maeng nyei, yietc nyungc mv cuotv. Liuz mienh taux daaih yie mv gorngv taux nyei biouv aqv. Mv baac maaih zungh nor biouv cuotv daaih goiv zuangx jienv wuov oc. Liuz zuangx jienv wuov wuom haaix zanc cuotv liuz taux daaih oc, yiem ga'nyiec jauv mienh buatc nyei zungh naaic gengh cuotv daaih gengh longx gorngv fungc aqv. Cuotv daaih gengh ba'laqc biouv gitv gorx ziangx ndiangx nauv nzengc. Liuz yie gaatv mv hiuv duqv gaatv guangc oc, liuz cuotv nauv waaic nzengc mi'aqv, liuz ih zanc saa nyei. Mv baac ih zanc aengx cuotv daaih oc, norm-norm cuotv daaih. Haaix dauh taux gorngv mangc gaax yie zungh ba'jauh biouv naaic, goiv zuangx daaih naaic longx oc. Wuov zungh yie nqa'haav nqaang mienh cuotv zungv koi gaengh bun mbuo mangc taux. Weic zuqc naaic buov nyungc biouv mv zeiz oc, goix guangc zungv sic, buov yaac mv haih buov yiem mbuo deic-bung. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, i nyungc ndiangx naaic ziangh i nyungc biouv. Mbuo naaic zorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, yienc mbuo nyei maengc, bun mbuo oc, naaic aqc duqv bun mbuo benx duqv longx nyei ndiangx. Zorngv mv maaih Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv naaic, mbuo mv haih benx longx nyei ndiangx ziangh biouv oc. Singx Lingh nyei biouv naaic suonc hnyouv nyei jauv, hnyouv ndaauv jauv, maaih hnyouv korv-lienh, maaih hnyouv ndaauv, maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv. Mv deix naaiv mv zeiz Singx Lingh zoux naaic, mbuo mv maaih haih ziangh nyungc biouv oc. Kungx Singx Lingh ganh zoux hnangv. Ziangh nyei biouv naaic bun cing gorngv mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv hlo nyei. Mbuo gorngv sienx Tin-Hungh daaih naaic mbuo benx gu'nguaaz nyanc hnaangx. Liuz mienh nziuc daaih uix mbuo oc. Liuz zoux douc naaic mbuo ganh nyanc orv, mbuo ganh nyanc ziex nyungc aqv. Mbuo ganh hlo yiem Tin-Hungh, mbuo hoqc taux Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic ninh gorngv taux biouv naaic benx taux mbuo nyei waac hnangv character oc, mbuo nyei juoqc setv, mbuo nyei maengc. Mv dauh mienh sienx Tin-Hungh daaih naaic ninh hnangv nor hlo yiem Tin-Hungh. Janx nyei mbuo mangc taux i nyungc biouv hnangv nor. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mv mangc ndiangx-gorn, mbuo yaac mv mangc ndiangx-ndopv, mbuo mv mangc ndiangx-biangh, mv mangc ndiangx-niev, mv mangc ndiangx oc, mbuo gorngv zungh naaic maeng gorx, mbuo mv mangc taux naaic benx mbuo nyei biouv-ndiangx nyei mbiuv oc, benx longx nyei sic. Mv baac mbuo mangc taux biouv, weic zuqc mv nyungc ndiangx-biouv naaiv daaih benx ndiangx oc. Naaic gorngv naaic mbuo heuc ndiangx-biouv se daaih horpc zuqc maaih biouv. Sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, mbuo mv zeiz mangc taux gorngv mbuo zuqc mangc taux ninh mbuo hnangv nor ziangh ninh mbuo nyei maengc. Mv daaih gorngv zoux sic hnangv, zoux sic deix baav mbuo buatc longx, mv baac mangc gaax ninh mbuo hnangv nor ziangh ninh mbuo maengc, ninh mbuo sienx nyei fai, dongh mv maaih haaix dauh buatc ninh mbuo nyei ziangh hoc ninh mbuo hnangv nor ziangh yiem yie Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mv zeiz gorngv mienh mangc jienv mbuo, mbuo hnangv nor zoux oc. Mienh mv mangc mbuo hnangv nor zoux, mv zeiz oc. Mienh mv mangc mbuo biouv daaih cuotv nyei. Naaic jienv nyei bun mbuo biouv ninh cuotv mv gunv hnangv nor baac, mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, Tin-Hungh mv mangc dongh maiv dauh buatc nyei ziangh hoc naaic, mbuo nyei maengc hnangv nor ziangh. Naaiv jienv nyei se gorngv biouv oc, mv maaih biouv-ndiangx, mv maaih biouv cuotv daaih nor, benx torngv laangh nyei ndiangx hnangv. Maaih camv nyei benx torngv laangh nyei ndiangx oc. Naaiv benx torngv laangh ndiangx, torngv nyutc nyei ndiangx hnangv. Mangc ninh mbuo ziangh biouv mbuo hiuv duqv oc. Mbuo samx mangc gaax ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo hnangv nor ziangh liuz mbuo buatc cing. Zoux nyei sic hnangv yie gorngv nor, zoux nyei sic deix baav mbuo mangc mv hiuv oc, mv baac mangc gaax ninh mbuo hnangv nor ziangh. Liuz mbuo hiuv duqv Ging-Sou nyei waac, mbuo mangc gaax ninh mbuo hnangv nor njaaux taux Tin-Hungh waac. Mangc ziangh maengc, mangc gaax Ging-Sou oc, liuz mbuo hiuv duqv oc. Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo mv ei Tin-Hungh oc, aqc duqv bun mbuo ziangh ei Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, zorqv mbuo nyei gu'nyuoz hnyouv mbuo mv mbuoqc Tin-Hungh naaic, mbuo mv haih ziangh ei Tin-Hungh nyei waac yiem ga'nyiec naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, maaih i nyungc cuotv daaih. Se gorngv meih benx nyungc ndiangx oc, meih benx yietc nyungc ndiangx, zien douc waac mienh, jaav douc waac mienh, ziangh biouv nyei ndiangx, mv ziangh biouv ndiangx nor, oix zuqc hnangv nor zoux. Mv deix i nyungc ndiangx naaiv mv zoux fih hnangv oc. Liuz mv deix i nyungc ndiangx cuotv daaih oc, meih zungh duqv ziangh, meih zungh zuqc goix guangc. I nyungc ndiangx, i nyungc biouv, Yesu gorngv, haaix diuh ndiangx ziangh biouv maiv benx, zungv oix zuqc goix buov douz. Maiv ziangh biouv nyei ndiangx oix zuqc goix buov douz nor. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv buov douz naaic benx deic nyuoqc oc. Benx deic nyuoqc jauv, yiem deic nyuoqc nyei zuqc ndortv deic nyuoqc. Ninh gorngv zuqc ndortv deic nyuoqc. Deic nyuoqc nyei douz fai dongh yietc liuz mv daic nyei douz, dongh jaav douc waac nyei mienh zuqc zoi njiec nyei douz-koiv, yiem wuov ninh yietc liuz ziangh hnoi ziangh muonz zuqc zeix taux maanc gouv maanc doic. Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'10 yiemc oc. Laauc Yaangh Sou 20 zaang da'10 yiemc gorngv, dongh wuov douc jaav waac nyei mienh, dongh ziangh biouv mienh oc, zuqc goix guangc. Yesu gorngv, haaix diuh ndiangx ziangh jienv yie ziouc ziangh biouv gitv, haaix diuh ndiangx mv ziangh yie ziouc mv ziangh biouv gitv. Yo^han Sou 15 zaang oc. Mv ziangh biouv gitv nyei ndiangx zuqc pitv guangc daaih mingh buov douz. Ninh gorngv taux hnangv nor oc. Muangx douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh oc, mbuo zuqc longc Ging-Sou zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc. Weic naaiv yiem naaiv jiu-baang naaiv Ging-Sou naaic jienv, se gorngv mbuo haaix dauh mv maaih Ging-Sou, mbuo zuqc maaiz daaih maaih jienv oc, liuz zuqc hoqc doqc. Se gorngv mbuo haaix dauh mv haih doqc, mbuo zuqc muangx mienh doqc. Se gorngv mbuo mv haih muangx wuov deix oc, mbuo zuqc mangc Ging-Sou benx fangx-linh fangx-nangh. Weic zuqc jienv nyei bun mbuo hiuv duqv zien oc. Se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien wuov deix oc, mbuo zuqc hiuv duqv zien, weic zuqc mv hiuv duqv zien naaic, jaav nyei gorngv daaih mbuo yaac mv hiuv duqv. Mbuo hiuv duqv zien naaic hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc taux, yie loc gorngv taux ziex nyungc, se gorngv mbuo mv hiuv duqv zien naaic, jaav nyei naaic mbuo mv hiuv duqv. Weic naaiv Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc, maaih norm jiu-baang nor, norm jiu-baang naaiv mienh mingh taux zunh doz. Norm jiu-baang naaiv heuc Mbe^lo^aa oc, benx Berean nyei jiu-baang oc. Mv Baulo gorngv taux naaiv jiu-baang ninh gorngv, naaiv deix Yiutai Mienh gauh hnamv duqv nqoi wuov deix Te^saa^lo^ni^gaa Mienh, weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou mangc gaax Baulo nyei waac doix fai maiv doix. Baulo mingh taux norm laangz zunh doz oc. Ninh gorngv, wuov deix mienh naaic yie zunh ninh mbuo muangx jienv hnangv, mv duqv ei mv ei mv hiuv. Mv baac yie mingh taux norm Mbe^lo^aa Zingh nyei mienh, ninh mbuo gengh gauh longx nyei mienh. Weic zuqc hnangv nor ninh mbuo gengh jorm hnyouv muangx. Mienh zunh doz ninh mbuo gengh zueiz jienv muangx. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo muangx liuz doz, ninh mbuo hnoi-hnoi nzuonx mingh zaah Ging-Sou, ninh mbuo ganh koi Ging-Sou daaih mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv nyei fai. Se gorngv Ging-Sou gorngv daaih doix jienv dorh mienh zunh nyei, ninh mbuo dorh mingh longc yiem ninh mbuo nyei maengc hnangv nor. Maaih deix naaic ninh mbuo zunh ei nyei mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv. Ninh mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv zuqc nyei ninh mbuo zungv mv ei. Liuz jaav nyei ninh mbuo daaih muangx taux douc taux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc benx dongh norm jiu-baang, benx Mbe^lo^aa Zingh nyei mienh oc. Mbuo zuqc hnoi-hnoi jorm hnyouv muangx doz. Mienh zunh naaic mbuo zuqc muangx. Liuz hnoi-hnoi zaah Ging-Sou mangc gaax Baulo zunh nyei doz naaic doix fai mv doix. Weic naaiv mbuo nyei jiu-baang nor bun qangx mbuo, mbuo mv dungx gorngv yie gorngv liuz mbuo sienx mbuo ei jienv zoux mv zeiz. Yie mv oix hnangv nor. Yie oix bun mbuo, mbuo haiz liuz doz, ih jaax yiem mbuo jiu-baang haaix dauh zunh naaic baac, mingh taux norm dorngx zunh naaic baac, mienh zunh nyei, mbuo muangx jienv, mbuo maaih ga'naaiv mbuo atv jienv dorh nzuonx mingh muangx. Mienh atv jienv cuotv internet fai TV mbuo nzuonx daaih muangx, mangc gaax ninh mbuo zunh naaic ei Ging-Sou nyei fai. Se gorngv ninh mbuo zunh naaic zuqc nyei, ninh mbuo mv zuqc gamh nziex taux mienh atv fai zuqc nzauh nzauh taux mienh muangx taux. Ninh mbuo zungv a'hneiv gorngv mienh muangx taux ninh mbuo, liuz tengx jienv ninh mbuo zaah, tengx jienv ninh mbuo zorc. Mv baac nzauh jienv mv oix bun mienh muangx, mbuo hiuv duqv ninh mbuo nzauh jienv mienh mangc taux ninh mbuo zoux nyei sic fai oc. Naaiv yaac benx yietc nyungc accountability. Zunh taux yiem naaiv naaic, mienh muangx taux naaic, mbuo nzuonx mingh mbuo muangx haiz oc, yie gorngv waac siepv haic. Yie haiz ninh hnangv nor gorngv zeiz fai mv zeiz oc, yie muangx nangh hiuv aqv. Muangx nangh nqaengc aqv. Nzuonx mingh mbuo mv zuqc cai oc, mbuo bungx muangx. Mbuo mangc taux hnangv nor mbuo hiuv duqv nyei, gengh hnangv nor nyei fai. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo gorngv ninh gorngv dongh yiemc Ging-Sou yie koi mv hingh aqv. Nzuonx mingh mangc gaax gengh hnangv nor nyei fai. Ging-Sou gengh hnangv nor nyei fai. Gorngv dongh wuov douc waac nyei mienh, douc jaav waac nyei mienh, zuqc zoi ndortv dongh wuov yietc liuz maiv haih daic nyei douz-koiv. Laauc Yaangh Sou 20 zaang 10 yiemc gengh hnangv nor gorngv nyei fai. Se gorngv gengh hnangv nor gorngv, mbuo simv nqoi dongh nyungc mienh. Naaiv jienv nyei oc, gorngv taux gorngv mbuo buatc mv norm fingx mienh, ninh mbuo gengh jorm hnyouv hoqc Tin-Hungh waac, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou, mangc gaax ninh mbuo gorngv doix fai mv doix. Mbuo camv nyei oc, mbuo zuqc maaih nyungc hnyouv, weic zuqc Yesu gorngv ih jaax hnoi fih hnangv nyei oc, mbuo zuqc zuotc ninh mbuo nyei nyungc, weic zuqc ih jaax hnoi oc, mbuo maaih camv nyei mbuo kungx daaih muangx, mbuo mv zaah taux. Mbuo muangx liuz doz gaux mi'aqv, maaih deix mv daaih gorngv mv zaah taux, muangx liuz cuotv mingh bieqc bung normh cuotv bung normh nyei fai oc. Mv baac maaih deix muangx liuz zien fai jaav mv hiuv duqv, haaix nyungc dorh daaih longc fai mv dorh daaih longc mv hiuv. Maaih deix muangx fai mv muangx baac benx leiz hnangv, mv zeiz gorngv dorh daaih longc yiem maengc. Mbuo zuqc mv zeiz haaix nor, mbuo zuqc hnoi-hnoi muangx longx kuv fienx. Liuz mbuo zuqc dorh daaih zaah liuz, mangc gaax doix mbuo gengh zuqc daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv naaic hnangv nor, Tin-Hungh nyei waac hnangv nor maaih qaqv yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor aqv. Mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Zunh jaav leiz mienh camv nyei oc, ninh mbuo zoux doix-dekc Ging-Sou. Zaih dangh nziouv zanc ninh mbuo zoux nyei sic doix-dekc Ging-Sou. Hnangv yie gorngv nor, maaih mienh camv gorngv daaih muangx oc, mv baac ninh mbuo zoux nyei sic doix-dekc Ging-Sou, heuc mienh mv dungx muangx Ging-Sou, mv dungx mangc Ging-Sou. Naaic mv zeiz jauv oc. Mbuo zuqc hoqc Ging-Sou. Ging-Sou naaic douc douc maaih lamh longc weic tengx mbuo. Mbuo gorngv taux gorngv mienh haaix dauh qiemx zuqc haaix nyungc maaih baengc jauv, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh maaih baengc ninh ganh zuqc daux gaux, liuz maaih haaix nyungc heuc jiu-baang mienh tengx jienv daux gaux. Mv zeiz gorngv heuc mienh mingh piun fai huo fai oc. Tin-Hungh bun nyei qaqv mv zeiz gorngv meih zuqc mingh njangx ga'ndiev ndau duqv daaih oc. Tin-Hungh qaqv Tin-Hungh bun. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Mv baac zorqv mbuo mv doqc Ging-Sou nor, mienh gorngv haaix nyungc mbuo zoux nzengc aqv. Mbuo oix butv zoih, oix butv zoih nzauh nzauh lorqc, mbuo zaeng jienv buoz daaih jiem mbuonv njiec mbuo lorqc. Mbuo nzuonx mbuo biauv mbuo mangc gaax oc. Ninh mbuo njaaux jauv gengh jaav gorx, mv baac ziex cin nyei mienh daaih muangx. Naaic hnangv nor nyei. Mbuo mangc taux hnangv nor, meih longx oix zuqc mienh muoqv. Yesu zorc baengc maaih dauh mienh yiem jienv deix dorngx, yie zungv puix duqv meih daaih, baengc zungv longx mi'aqv, sienx fim. Mv zeiz gorngv taux hnangv nor zoux. Mv baac zunh jaav leiz mienh mv daan gorngv ninh mbuo gorngv jauv, mv baac ninh mbuo tipv deix oc waac. Naaiv jienv nyei Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuo, yiem Laauc Yaangh Sou 22 zaang 18 yiemc oc. Mbuo taux ngaengv mbuo gaengh nyei mienh nzengc ninh mbuo tipv waac, tipv Ging-Sou nyei waac. Ninh gorngv Yo^han, ninh gorngv yie Yo^han longx-longx nyei kuinx meih mbuo dauh dauh haiz liuz naaiv deix naaiv njunc sou nyei hoz, ninh gorngv zinh hoz nyei waac nyei mienh. Mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac mienh, mbuo doqc Laauc Yaangh Sou mienh, mbuo yietc zungv haiz nyei waac mienh, mbuo zuqc longx-longx muangx longx naaiv oc. Se gorngv haaix dauh tipv deix waac bieqc naaiv njunc sou, Tin-Hungh oix tipv fiev jienv naaiv njunc sou wuov deix zeqc naanc bun wuov dauh. Haaix dauh tipv waac bieqc Ging-Sou oc, Tin-Hungh oix bun zeqc naanc zuqc taux dauh. Se gorngv haaix dauh zorqv deix naaiv njunc sou nyei zinh hoz nyei waac cuotv, Tin-Hungh oix zorqv cuotv wuov dauh nyei yungz maengc biouv nyei buonc caux yiem wuov norm cing-nzengc zingh nyei buonc, dongh naaiv njunc sou gorngv mengh nyei buonc. Maaih leiz gorngv haaix dauh zorqv fai tipv fai oc, zorqv cuotv Tin-Hungh nyei waac, m'dauh mienh oc, Tin-Hungh mv bun ninh yiem tin-dorngh guoqv. Zoux mbuo hiuv duqv zunh jaav leiz mienh naaic nzengc ninh mbuo camv nyei, ninh mbuo dorh taux zunh jaav leiz jauv ninh mbuo tipv fai ninh mbuo zorqv cuotv. Weic naaiv mbuo buatc taux oc, ninh mbuo mv zunh taux Tin-Hungh nyei waac, ninh mbuo nzengc maaih ganh buonv sou oc, hnangv daux gaux king fai maaih ziex nyungc nyei jauv fai maaih ziex nyungc zanc, mbuo gorngv Tin-Hungh waac naaic mv gaux naaiv lorqc, mv baac aengx maaih ganh nyungc caux jienv. Liuz maaih ganh nyungc caux jienv, ninh mbuo maaih lengc jeiv sou fai ninh mbuo daaih ngaengv mbuo gaengh, ninh mbuo gorngv mv buonv sou zeiz lorqc, Tin-Hungh waac lorqc, mv baac aengx maaih ganh nyungc sou. Mbuo hiuv duqv naaic mv zeiz oc, weic zuqc ninh mbuo tipv bieqc daaih ninh mbuo jaa nyei jauv, ninh mbuo zorqv cuotv fai ninh mbuo aengx tipv bieqc deix. Ging-Sou gorngv dongh nyungc mienh naaic zungv duqv bieqc Tin-Hungh Guoqv oc. Ninh gorngv taux gorngv mv duqv yiem cing-nzengc nyei buonc oc, fai mv duqv yiem dongh Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv Tin-Hungh yiem nyei dorngx. So hnangv nor naaic mbuo mv daan gorngv mbuo oix zuqc ging jienv hnyouv, mbuo zungv duqv muangx taux deix jauv oc. Naaiv naaic jienv nyei bun taux mbuo, weic zuqc mbuo naaic mbuo oix muangx nyei oc. Ging-Sou gorngv nyungc mienh naaiv taux gaengh ndaangc zungv duqv zipv nor, ninh gorngv, mv duqv zipv bieqc gaengh nor. Naaiv yie daaih zeiz lorqc, nyungc janx naaiv taux mbuo biauv fai nor, mbuo zunh jaav leiz taux mbuo biauv nor, mbuo dorh norm qangx caux ninh mbuo gorngv waac. Mv zeiz gorngv, o, heuc bieqc biauv, mv baac dorh norm qangx nzaaux ninh mbuo mbuox taux zien kuv fienx. Yie ziex nzunc yie longc qangx oc, 30 นาที, 40 นาที caux ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh nyei jauv liuz ninh mbuo mingh mi'aqv oc. Yie lorh qangx mbuox ninh mbuo taux Tin-Hungh nyei jauv weic zuqc ninh mbuo maaih hnyouv gorngv daaih mv baac ninh mbuo bieqc dorngc hnyouv mi'aqv. Zoux jienv nyei bun mbuo aqc duqv ziangh oc. Ninh gorngv aqc duqv ziangh oc. Ninh gorngv taux nyungc biouv naaiv, se gorngv mbuo mv ei jienv Tin-Hungh. Yo^han Sou ninh gorngv se gorngv mbuo mv ziangh jienv Yesu naaic, mbuo mv haih ziangh biouv gitv. Mbuo mv ziangh jienv Yesu naaic, mbuo zoux mv cuotv haaix nyungc. Mbuo sienx fai mv sienx Yesu naaic, bun cing gorngv yiem mbuo ziangh nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo laanh laanh sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc ziux goux mbuo ganh, mbuo zuqc nzutc mbungh jienv mbuo ganh. Mv zeiz gorngv mbuo jiu-baang mbuo haih mbuox taux mienh, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc mbuox jienv gorngv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav naaic, corc mbuo mv doqc Ging-Sou mbuo daaih mv hiuv duqv haaix nyungc zien jaav oc. Weic naaiv mbuo buatc maaih ziex guanh ziex nyungc mienh, meih gorngv naaic mbuo sienx nyei oc, mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou naaic gengh hnangv nor gorngv. Mv zeiz gorngv ninh mbuo gorngv yie mbuo duqv nyungc laauc yaangh, yie mbuo maaih nyungc lengc jeiv qaqv, maaih haaix nyungc fai mv gunv ninh mbuo hnangv nor gorngv, mv baac mbuo mangc gaax Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv. Ging-Sou naaic mv maaih dauh haih nzaeng taux naaic aqv. Corc mbuo hiuv duqv Ging-Sou naaic, weic zuqc haaix nyungc janx daaih taux nyei biauv oc, 30 นาที, 40 นาที oc, liuz gorngv gorngv ninh mbuo mingh mi'aqv oc. Weic zuqc ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo gorngv nyei jauv ziex nyungc dorngx daaih kuh muangx gaax lorqc, mv baac yie dorh Ging-Sou daaih caux ninh mbuo gorngv oc. Gorngv dangh liuz nor ninh mbuo mv oix gorngv aqv, liuz ninh mbuo mingh mi'aqv. Weic naaiv mbuo zuqc hiuv duqv Ging-Sou nyei waac. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo zuqc sienx ei Ging-Sou oc. Mbuo mv ei Ging-Sou naaic, mbuo hnangv nor haaix nyungc baac hnangv mv maaih gorn-ndoqv wuonv, haaix nyungc daaih baac buonc mingh buonc daaih hnangv nziaaux. Ninh gorngv nziaaux buonc daaih mv bung, mbuo buonc mingh mv bung, nziaaux mingh mv bung, mbuo king mingh mv bung hnangv, mbuo mv maaih wuonv. So jienv nyei bun mbuo mangc naaiv oc, mienv nyei hungh naaic ninh mv zeiz dorh jaav jauv daaih nduov mbuo oc. Gorngv haaix dauh baac dorh mienh daaih zunh baac haaix nyungc baac gorngv nzengc jaav jauv naaic maiv maaih dauh muangx oc. Mv baac ninh mbuo dorh daaih gorngv deix jaav nyei jauv, gorngv deix zien nyei jauv zorpc jienv. Nor mbuo muangx haiz longx deix nyei niaa, mv baac haiz deix mv zeiz, mv baac mbuo muangx nyei. Zorngv yietc zungv zeiz nzengc maiv maaih dauh muangx oc. Weic naaiv naaic yie gorngv mbuox mbuo hnangv nor, niouv cie nyei mienh, yie gorngv niouv cie hnangv nor, se gorngv mbuo nyei cie dingh jienv ndau cienh huv mi'aqv oc, maiv maaih dauh niouv oc, zeiz hnangv. Mbuo mingh taux mbuo buatc mbuo flat tire, haaix dauh gorngv nyei cie naaiv buatc cienh mapv nzengc ga'ndiev, mv baac yie daaih niouv nyei mv benx nyungc nor, meih ditv jienv cie niouv jienv mingh, mv maaih dauh. Zorngv mbuo buatc nyei mienh maiv maaih dauh oc, mv buatc mv hiuv duqv hnangv. Buatc jienv m'zing mangc jienv mienh maiv maaih dauh hnangv nor zoux. Mv baac mienv ninh dorh norm ding daaih baav jienv mbuo cienh oc. Mv baac mbuo mv hiuv duqv naaic maaih ding. Lauh lauh buatc cie mau jienv aqc zuqc cui nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv yiem haaix. Mv baac mbuo daaih niouv jienv mv guen mv goux mingh oc, naaic ding baav daaih mv benx nyungc lorqc, yie daaih niouv duqv yietc อาทิตย์, yietc norm buoqc zaangc mv benx nyungc, daaih niouv jienv nyei. Maaih mienh camv naaic hnangv nor, maaih ding baav jienv ninh mbuo nyei, mv baac ninh mbuo mv gunv taux niouv jienv mingh. Zorngv huv nor ninh mbuo zaih yienc hnangv. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux hnangv cie yienh nor, gorngv taux naaic mbuo oc, baav jienv tong nyei cie yienh hnangv nor. Maaih norm ding baav jienv gu'nyuoz lorz mv buatc lorqc. I ziex hnoi i ziex hnoi buatc mau deix mi'aqv. Mingh cui liuz daaih buatc mau lorz, lorz mv buatc ding, zoux gau nqa'haav mv haih nor zoux, zoux gau lorz buatc daaih. Baav zuqc gu'nyuoz ndo gau lorz mv buatc, baav muotv nzengc mingh. Ninh mv haih fu zoux tiuv, mingh heuc janx, janx gorngv ninh mv tiuv nor, yie ganh zuqc tiuv nor, ninh gorngv baav bieqc ndo haic, ninh mv tiuv norm dorngx naaic. Ninh mbuo mv warranty. Ninh yiem maiv doic niouv aqv, yie tiuv. Yiem mbuo maengc naaiv da'hnangv nor nyei, gorngv taux naaiv oc, a'hnoi yaac fih hnangv nyei. Yiem mbuo maengc hnangv nor, da'hnangv cie, weic zuqc yie mv hiuv duqv cie jauv oc, liuz buatc cie liuz njaaux taux maengc nyei jauv camv nyei, da'hnangv ndiangx njaaux taux maengc nor. Nyei cie naaic wuov, ninh mbuo heuc radiator wuov, nor ga'naaiv wuom-maeng wuov. Gu'nguaaic naaic giu hnangv mbaaix mi'aqv, mv hiuv duqv. Mangc nyei cie buatc wuom-maeng nzengc mi'aqv, naaic dox jienv mv hiuv duqv oc. Niouv cie dingh jienv haih zueiz daic. Mv baac aav naaic mangc ga'ndiev oc, mv ndiepv nor daaih mv maaih hnyouv cuotv, naaic ninh ganh zueiz hnangv, da'hnangv nor hnamv oc. Liuz an jienv oc, liuz mv buatc, yie buatc cie jorm nyei, mv baac mv haih jorm, yietc gau da'hnangv nor jorm nyei, mv zoux haaix nyungc. Liuz maaih hnoi haiz zueiz daaih nie, nor haih fu zoux, yie zorqv nyei cie daaih nanv wuov yaang oc. Mienh gorngv nanv yaang, nanv daaih jorm daic, mv baac yie nanv yaang buatc mau nyei. Liuz buatc gu'nguaaic wuom baeqc baeqv nyei cuotv yie gu'nguaaic mbaaix mingh. Liuz yie hiuv duqv gorngv, ov, naaic mv duqv niouv aqv. Yie zungv niouv duqv laic lauh aqv oc, mv hiuv duqv nyei, jaa jienv niouv, jaa jienv niouv zungv lauh aqv. Mv baac yie korv nyei janx-doic, yie gorngv, ov, naaic cuotv naaic hnangv nor. Ninh gorngv, ov, meih mv duqv niouv loh, jaa jienv wuom dorh daaih taux aqv. Heuc ninh tengx zorc. Yie gorngv, mv hiuv duqv nor niouv jienv lorqc. Niouv jienv taux engine jorm daaih mbeux baac mv hiuv oc. Mv baac hiuv duqv nor maaih haaix dauh zoux. Mbuo mv hiuv duqv zien leiz nor, jaav nyei jauv naaic daaih taux mbuo mv hiuv lorqc, mbuo muangx gorngv fungc aqv. Naaiv gorngv lorqc, zien waac mbuox mienh naaic, mienh tingx gorx, muangx gorx, muangx mv gaux. Mv baac mbuo haih sing taux haaix nyungc jaav jauv naaic mv zien yaac jauv oc. Mv baac yietc dauh mienh sing nor taux ziex norm deic-bung, mbuo deic-bung naaic hnangv nor. Ih zanc maaih phone oc, gauh fatv sing gauh siepv, yie lorqc gorngv nziaaux mingh mv taux, mbuo nyei phone zungv taux mi'aqv. Liuz nor wuov nzunc naaic jienv nyei bun mbuo, mbuo zuqc zaah mangc gaax haaix nyungc zien fai jaav. Mbuo zuqc mbungh jienv jaav douc waac nyei mienh. Ninh mbuo daaih lorz mbuo wuov zanc oc, beih zaangc hnangv ba'gi yungh mv baac ninh mbuo nyei hnyouv naaic ciouv hnangv qiex juv nor. Ninh mbuo mv zeiz maaih hnyouv longx nyei daaih mbuox mbuo taux gorngv zuqc goiv hnyouv lorqc. Maaih dauh mienh buatc mbuo zoux zuiz, mbuox mbuo gorngv hnyouv guangc zuiz naaic ninh mbuo hnamv mbuo. Mv baac maaih dauh mienh zoux zuiz mv baac ninh mbuo gorngv taux Tin-Hungh hnamv hnangv, mv guen mv goux taux mbuo zoux nyei jauv oc, bun mbuo mingh ndortv deic nyuoqc naaic mv zeiz hnamv. Mbuo mv hnamv longx hnangv nor. Yie faix zoux hnangv nor. Mienh nyei fu'jueiv zoux haaix nyungc duqv nyei oc, nyei yie zoux mv nangc duqv benx. Nyei die mbuo naaic hnamv yie nyei fai zoux haaix nyungc baac hnangv nor. Ih zanc hlo daaih feix duqv ninh mbuo mborqv deix oc. Yie gorngv mbuox mbuo, nyei zingh mborqc wuov maaih naanx hlo wuov, feix duqv mv duqv donv yie oc, cingx daaih fitv i ziux ziux yie naaiv, yie daaih zanc mv maaih norm domh naanx nyei zingh mborqc. Mv duqv zoux dorn aac, mv duqv zoux dorn. Mienh haaix dauh zoux mv buatc mbuo gorngv oc, ninh mbuo domh mienh mv gorngv, mbuo kungx gorngv yie mv muangx. Feix duqv ninh fitv liuz nor, zanc longx mi'aqv. Mbuo domh mienh hnangv nor, Tin-Hungh naaic hnangv nor. Ninh nyei hnamv bun taux mbuo heuc mbuo mv duqv zoux, duqv zoux, duqv zoux. Mienh gorngv, kungx gorngv heuc mbuo mv duqv zoux oc. Mv duqv zoux naaic longx nyei, weic zuqc gorngv bun mbuo buangh zuqc nyei sic. Zoux naaic bun mbuo buangh zuqc hoic nyei sic, kouv nyei sic, zuqc ndortv deic nyuoqc nyei jauv naaic gengh hniev haic, heuc mbuo mv duqv zoux naaic. Ndiangx longx mv haih ziangh biouv mv benx oc. Zoux mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, ndiangx longx nyei ndiangx oc, mv haih ziangh mv benx nyei biouv. Mv benx nyei ndiangx naaic mv haih ziangh longx nyei biouv. Ging-Sou ninh gorngv ziex ndongc naaiv mengh oc. Nor mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, yie ziangh haaix nyungc biouv? Yie ziangh naaic longx nyei biouv fai ziangh mv benx nyei biouv oc? Se gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz nyei mienh tengx duqv mbuo, mbuo haih simv nqoi jaav nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo haih ziangh biouv longx nyei. Mbuo hnamv taux mbuo ganh maengc naaic, se gorngv mv maaih Tin-Hungh nor mbuo ndongc haaix orqv ndongc haaix waaic oc. Maaih jienv Tin-Hungh mbuo zungv zoux ndongc naaiv zoux waaic, mv maaih Tin-Hungh nor mbuo ndongc haaix orqv ndongc haaix waaic. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo hnamv taux naaiv oc. Weic mbuo nyei jiu-baang yie gorngv taux naaiv oc, bun mbuo zuqc hiuv duqv zien leiz. Weic naaiv mbuo lorz ziex nyungc qangx zoux oc, bun mbuo mangc fangx-nangh, bun mbuo mangc qiex, bun mbuo zoux nyei nyungc-nyungc bun mbuo haih mangc duqv, haih muangx duqv, haih tengx mbuo jiu-baang, bun mbuo haih muangx taux nzuonx mingh haih hiuv duqv zien leiz jauv. Se gorngv mienh yiem norm baav dorngx ninh mbuo mv haiz zien leiz dorngx, bun ninh mbuo haiz zien leiz, bun ninh mbuo nzuonx mingh ninh mbuo ganh haih zaah mangc. Yie mv oix bun ninh mbuo gorngv, mv dauh mienh zunh hnangv nor gorngv naaic hnangv nor, yie mv oix bun mbuo gorngv naaic oc. Mv oix mbuo gorngv naaic, mv dauh zunh doz mienh hnangv nor gorngv, mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv. Se gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv bun taux mbuo nyei maengc naaic, mienh gorngv taux naaic mv haih kuinx mbuo, mv haih orn mbuo, mv haih yienc mbuo. Cuotv liuz mbuo zieqv duqv naaic Ging-Sou gengh hnangv nor gorngv taux mbuo nyei maengc. Hnangv Berean jiu-baang oc, Mbe^o^laa jiu-baang ninh gorngv ninh mbuo ganh muangx liuz Tin-Hungh waac, ninh mbuo ganh zaah hnoi-hnoi zaah liuz, mbuo doix-diuc Tin-Hungh waac ninh mbuo ei jienv zoux. Se gorngv mbuo ganh mv zaah liuz Tin-Hungh waac, mienh gorngv daaih naaic mbuo mv haih ei jienv zoux. Mbuo yaac mv oix ei jienv zoux. Mv baac mbuo ei jienv zoux weic zuqc mbuo zaah liuz Ging-Sou gorngv Tin-Hungh nyei waac. Yie gorngv ei jienv Tin-Hungh waac oix ziangh longx nyei biouv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Zaangc Diex, yie ziangh zuqc nyei ndiangx. Maaih hnyangx nor ziangh biouv gengh longx gormx fungc aqv. Yie mv hiuv duqv gaatv guangc, liuz biouv zoux nyei ndiangx-nquaah nauv nzengc. Biouv naaic hnangv nor buatc taux cuotv daaih, yietc hnyangx cuotv daaih yietc hnyangx fih hnangv. Yie mbuo maengc mv baac maaih ziouc hnangv nor nyei. Dongh yie mbuo leih go Ziouv ziangh hoc yie mbuo maengc buatc mv ziangh yietc nyungc biouv, buatc nqaai, hnangv Ziouv nyei waac gorngv nor. Mv baac se gorngv haaix zanc yie mbuo ziangh jienv Ziouv, buatc yie mbuo haih ziangh biouv, mv daaih gorngv ziangh biouv hnangv, haih ziangh biouv gitv yiem yie mbuo maengc. Yie mbuo maengc maaih ziangh hoc yie mbuo buatc hnangv taux naaiv season, hnangv taux naaiv lungh qiex nyei ziangh hoc. Maaih ziangh hoc benx yuoqv nyei ziangh hoc, maaih ziangh hoc benx juangv, maaih ziangh hoc benx ndiangx-normh ndortv, maaih ziangh hoc buatc zuangx nyei ziangh hoc. Yie mbuo maengc mv baac daaih hnangv nor nyei. Zaangc Diex, yie mbuo nzunc baav yie mbuo buatc haiz gengh nyungc-nyungc longx nyei sic yiem mbuo maengc, yie mbuo gengh hneiv gormx fungc aqv, hnangv miev cuotv daaih siang hnangv, yie mbuo buatc nziemh-maeng nyei longx gormx fungc aqv. Maaih ziangh hoc yie mbuo nyei maengc mv baac hnangv ndiangx-normh ndortv nor, buatc haaix nyungc daic jienv njiec, haaix nyungc kuonx jienv kouv jienv mingh. Mv baac Zaangc Diex, yie mbuo hiuv duqv gorngv deix sic naaiv baamh gen hnangv, yiem Ziouv nza'hmien, Zaangc Diex. Nyungc-nyungc mv gunv yie mbuo gox jienv mingh, mau jienv mingh, kouv jienv mingh, ga'nyiec sin gox jienv mingh, kouv jienv mingh ziex nyungc, mv baac gu'nyuoz hnyouv Ziouv haih bun yie mbuo henv jiex daaih, haih nyiemz fingv jiex daaih. Zaangc Diex, zinh ndaangc mv gunv yie mbuo sienx daaih hnangv nor, mv baac ih zanc yie mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac bun yie mbuo gengh ging jienv hnyouv mbungh jienv, bun yie mbuo simv nqoi waaic nyei jauv, simv nqoi zunh jaav leiz nyei jauv, bun yie mbuo hoqc taux Ging-Sou hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. Zaangc Diex, weic zuqc camv nyei maaih ziex nyungc jaav jauv yiem naaiv lungh ndiev naaiv, yie mbuo hiuv duqv haaix nyungc weic zuqc yie hiuv duqv Ziouv nyei waac. Bun yie mbuo mouz laanh mienh dorh Ziouv nyei waac daaih zanc jienv yie mbuo hnyouv, an jienv yie mbuo hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih zanc-zanc corng mingh corng daaih. Liuz bun yie mbuo hiuv duqv haaix nyungc zien haaix nyungc jaav. Haiz mienh gorngv daaih doix-dekc Tin-Hungh nyei waac benx jaav nyei jauv mi'aqv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Se gorngv doix-diuc Ziouv nyei waac wuov deix, bun yie mbuo mouz laanh mienh maaih qaqv maaih banh zeic ei jienv zoux. Yie laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Meih gorngv mv zeiz gorngv dauh dauh mienh heuc jienv Ziouv aah, Ziouv aah, duqv bieqc tin-dorngh nyei guoqv. Mv baac gongh dongh wuov kungx ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux wuov deix duqv bieqc hnangv. Zaangc Diex, bun yie mbuo mv dungx nduov ganh, Bun yie mbuo sienx ei jienv Ziouv nyei waac. Mv zeiz sienx taux hnangv, mv baac sienx ei, Zaangc Diex. Yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov mbuo yietc zungv mbuo jiez sin daaih mbuo oix baaux guon. Diuh nzung bun mbuo jangx taux gorngv mbuo hiuv duqv zien leiz nyei jauv hnangv ih hnoi mbuo duqv haiz nor, wuov yiem ganh norm dorngx Ging-Sou fih hnangv nyei gorngv taux gorngv, zaah mangc gaax mbuo maengc, mangc gaax mbuo yiem dongh zien leiz nyei jauv fai. Diuh nzung naaiv se daaih zorqv cuotv yiem Ging-Sou, yiem Matv^taai caux da'nyeic Ko^lin^to Sou, bun mbuo jangx taux gorngv gengh longc jienv haic yiem mbuo maengc, mbuo zuqc ei zien leiz, mbuo mv dungx nduov mbuo ganh hnangv dongh ih hnoi mbuo haiz nor. Mbuo dauh gaengh, ninh zuqc mietc nyei gaengh se jauv, mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz buatc nyei hnyouv za'gengh zoux, yietc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maaih zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dorngc nyei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv duqv nduov gaax, da'faanh zoux maaih luonx horngc sic, baaix miuc-fangx hienx auv hienx nqox, maaih sin mienh dongh saeng hienx mienh, luc mienh caux hopv diuh guinh mienh, taux ga'naaiv dorngx baaix miuc-fangx, gorngv douz mienh zoux zaqc nyei mienh, naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx zoux waaic, ih zanc kaux Yesu Giduc, Singx Lingh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, Sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.